Sakét Nabi sang bungong keumbeng, hana jan tathèe siat ka malang. Sakét ngon siat sang bungong layèe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana bi ni'matil iman wal islam. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dah, Muhammad khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ah, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam fil hadis, "Man a'dhama maulidin kana ma'iyan fil jannah." Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Allahumma akhtim ajalana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Awal langkah yang pertama sekali, marilah sama-sama kita memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang telah menyempurnakan nikmat. Allah yang telah menyempurnakan kasih sayang-Nya. Allah yang telah menyempurnakan nikmat untuk kita bersama. Sehingga dengan kekuatan nikmat iman dan nikmat Islam, Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan kita ureuëng-ureuëng berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah mempertangkaikan salam, marilah sama-sama kita hujani ke pangkuan junjungan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, seorang rasul yang telah Allah lahirkan di tengah-tengah kaum jahiliyah. Beliau merupakan pahlawan padang pasir, pemimpin padang sahara yang telah membawa umatnya dari lembah keji jahiliyah kepada gunung yang mulia Islamiyah. Dengan berkat perjuangan Rasulullah, hadis merupakan kekuatan, Al-Quran merupakan obat, sehingga mampu neuba umat dari umat menyembah berhala kepada umat yang menyembah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata-kata senada pula kepada al dan sahabat beliau sekalian, para sahabat dan keluarga yang telah bahu-membahu dengan Rasulullah dalam menyiarkan dakwah yang mulia. Jiwa dikorbankan, harta dikorbankan, tenaga dikorbankan, keluarga dikorbankan demi tercapainya al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih. Juga rahmat dan sejahtera Moga-moga Allah senantiasa menjadikan selimut bagi alim ulama, baik mereka di kalangan ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama muktabar di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Deungon na neupeudeb para ulama, jadilah payung di kala hujan, jadilah embun di kala haus, sehingga dengan ilmunya para ulama, hiduplah agama, mulialah kita, hidup kita dalam iman dan sempurna. Takdim penghormatan yang pertama sekali kepada Teungku Geuchik nyang na di gampông Lam Keupok yang sangat mulia nyoe. Takdim penghormatan kepada Teungku Imum Meunasah. Moga-moga Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu mencurahkan nikmat dan hidayahnya. Juga kata-kata takdim penghormatan kepada gurée-gurée, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan jamaah taklim, dan umumnya gurée-gurée nyang na di gampông yang sangat mulia. Juga takdim penghormatan kepada tuha peuet, tuha lapan, cerdik pandai, masyarakat yang lôn tuan muliakan. Juga takdim penghormatan setinggi-tingginya kepada kaum mak dan kaum ayah sidang jamaah yang sangat dimuliakan oleh Allah. Moga-moga duek geutanyoe bak saát nyoe, deungoe geutanyoe bak saát nyoe, neubri pahala lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, juga mendapatkan syafaat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam karena dalam memperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mi ayah nyang lôn tuan muliakan, bak malam yang sangat mulia nyoe, marilah kita kenang kembali. Marilah geutanyoe deungoe sedikit tausiah agama, teukeudi penyampaian eunteuk sesuai dengan agama. Nyoe bandum-bandum berasal daripada guru yang telah mendidik lôn tuan yang menyampaikan. Teukeudi na keukeliruan, keusalahan, nyan bandum-bandum semata-mata keucerobohan lôn tuan, karena mantong niet di bidang ilmu pengetahuan dan peradaban dan sebagainya. Uroe nyoe Teungku yang berbahagia, marilah sama-sama geutanyoe ulang kaji sejarah. Nanggroe Aceh Darussalam merupakan saboh nanggroe yang sangat luar biasa. Bahkan ka sering geutanyoe sebut dengan Serambi Makkah. Bahkan sering geutanyoe sebut Aceh nyoe merupakan Serambi Makkah. Tetapi uroe nyoe, tasadari hana tasadari, geutanyoe ka tuwoe teukeumbali keupada seujarah Aceh. Geutanyoe ka tuwoe keupada jati diri. Apabila aneuk bansa, apabila keuturonan, apabila generasi telah lupa kepada sejarah masa lampau, maka dia akan lupa kepada jati dirinya. Sigohlom geutanyoe peugah teuntang keulahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idinkan bagi lôn tuan untuk menyampaikan kembali beberapa sejarah alim ulama, ahli sufi, orang-orang yang telah hidup di bumoe Aceh Darussalam, untuk mengingatkan kembali bahwa geutanyoe Aceh punya sejarah yang sangat hebat. Teungku-teungku, ureuëng syik nyang lôn tuan muliakan, apabila na nyang bertanya, Islam berasal dari mana? Maka geutanyoe bandum akan tajaweueb nyang bahwa asal Islam dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, disampaikan Islam melalui Jibril, dan sampainya Islam ke dada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam di negeri Makkah. Benar. Islam yang pertama berkembang di negeri Makkah. Tetapi apabila ada pertanyaan, nanggroe peue nyang awai menganut agama Islam, nyang kafah dalam menganut Islam, sempurna menganut Islam, nyoe nanggroe peue? Jawabannya bukan Arab. Jawabannya bukan Makkah, tetapi jawabannya adalah Aceh Darussalam. Hadirin sidang pendengar yang dirahmati Allah, awal-awal Islam keu Aceh, bak masa khalifah yang kedua, Umar bin Khattab. Watée Khalifah Umar neupeurintahkan beberapa orang sahabat, termasuk Salman Al-Farisi, untuk mengembangkan Islam ke bumi Aceh, ke bumi Nusantara. Nyoe watée nyan, di nanggroe Arab mantong dimeutak-tak, di nanggroe Arab mantong dimeuroro darah, di nanggroe Arab mantong ditulak agama Allah, han ditueng agama Islam. Watée troh para sahabat dari nanggroe Gujarat, watée troh para sahabat dari kota Makkah untuk menyiarkan Islam ke bumoe Aceh. Bak watée nyan nanggroe Aceh na nyang, ureuëng Aceh na nyang mantong seumah binatang. Bak watée nyan na ureuëng Aceh na nyang mantong seumah bak kayée. Bak watée nyan ureuëng Aceh na nyang seumah patong. Bermacam sembahan ureuëng Aceh. Begitu Islam mendarat ke bumi Nusantara, mendarat ke nanggroe Aceh Darussalam, maka Islam disiarkan oleh para sahabat u nanggroe Aceh. Maka nanggroe Aceh Darussalam, ureuëng Aceh mengatakan keislamannya, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Bak khalifah nyang keudua, Umar bin Khattab, ureuëng Islam bandum-bandum, ureuëng Aceh bandum-bandum tamong Islam. Bandum ureuëng Aceh nyang berdarah Aceh mengucapkan dua kalimah syahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Dalam lama kurun 4 thon, abéh ureuëng Aceh tamong dalam Islam. Bak watée nyan takaji u nanggroe Makkah. Bak masa Khalifah Saidina Umar bin Khattab, di nanggroe Arab mantong dimeutak-tak, di nanggroe Arab mantong Abdullah bin Umar, di nanggroe Arab mantong Abu Lahab, di nanggroe Arab mantong Abi Jahal, dan le-le lom peungkhianat agama idéh di nanggroe Arab. Sampai troh masa Saidina Utsman, bahkan sampai troh masa Saidina Ali, bahkan sampai troh bak masa Muawiyah, ureuëng Arab mantong geuroro darah geutulak agama Islam, teutapi di Aceh 4 thon geusiarkan agama lé para sahabat, maka seumbahan ureuëng Aceh geukeubah. Na nyang keubah patong, na nyang keubah seumbahan beurhala, na nyang keubah seumbah mata uroe, na nyang seumbah bak kayée, bandum-bandum neukeubah peuninggalan, maka beursyahadu keupada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka apabila na nyang tanyong, beutôi, Islam nyang peurtama di nanggroe Makkah Al-Mukarramah. Teutapi, Islam nyang sempurna peurtama kali nyoe di bumoe Aceh Darussalam. Alhamdulillah, darah geutanyoe adalah darah ureuëng tueng agama. Darah ureuëng Aceh adalah darah syuhada. Darah ureuëng Aceh adalah darah nyang gét. Darah ureuëng Aceh darah ureuëng sufi. Darah ureuëng Aceh adalah darah syahid fi sabilillah. Uroe nyoe geutanyoe ka tuwoe teukepada seujarah droe. Padahai watée takalon, alim-alim ulama nyang geupeulahé di Aceh sungguh sangat luar biasa. Bak malam nyoe Teungku, sibeulom geutanyoe taperingati keulahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tacikot contoh-contoh ulama nyang ka neubi keuramah lé Allah Subhanahu wa Taala di bumoe Aceh Darussalam. Nyang peurtama, tamulai taingat keumbali salah sidroe ulama sufi nyang geupeulahé di Bireuen, yaitu nyang seuréng geutanyoe seubut-seubut Abu Awe Geutah. Abu Awe Geutah Teungku ureuëng ka geupeumulia lé Allah, ureuëng nyang ka geubi keuramah di dunia, dan beuliau insya Allah keuramah di akhirat keulak. Abu Awe Geutah neuseumeubeuet di Arab. Abu Awe Geutah neusampaikan agama di nanggroe Arab, di nanggroe Arab. Padahai gobnyan adalah ureuëng Bireuen. Dalam saboh keuramah neubi lé Allah Subhanahu wa Taala, teungoh-teungoh neubeuet Abu Awe Geutah, ditanyong lé murit, "Ya Syekh, ma thamarah lazatan fil Aceh?" Hai gurée lôn, peue boh kayée nyang paleng leuzat di Aceh, gurée? Maka Abu Awe Geutah neujaweueb deungon bahasa geutanyoe neujaweueb, "Wahai murit lôn, boh kayée di Aceh nyang paleng mangat adalah boh drien." Bak watée nyan ikheun, "Kaifa samaratan?" Bagai kiban boh nyan, ya Syekh? Maka Abu Awe Geutah bertepatan deungon poh 12 paih mi di Awe Geutah teungoh neukalon-kalon boh drien di Awe Geutah. Tiba-tiba Abu neutiek jaroe u yup balée, neupot boh drien nyang na di Awe Geutah, plup neupot dua boh. Mi di Awe Geutah bak neukalon boh drien dua boh gadôh, neupot lé Abu, teunyata Abu bak watée nyan idéh di Arab teungoh neuseumeubeuet. Seucara pikeran geutanyoe han patéh, masa idéh Arab geupot boh drien keunoe u Aceh? Nyoe kheueh keuleubihan Abu di Awe Geutah. Abu di Awe Geutah, ureuëng nyang ka neubi keuramah lé Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan di akhirat. Meunyoe takalon u Pidie Jaya, Allah Subhanahu wa Taala neupeulahé di Pidie Jaya sidroe ulama nyang keuramah nyang sangat luar biasa, Abu Pasi Waido. Beliau adalah tokoh sufi yang sangat hebat. Beliau adalah ulama nyang ka neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala di dunia dan ulama neupeumulia esok hari di akhirat, insya Allah. Abu Abdus Samad Waido, Kuman Tanjong, Simpang Lhée, Pidie Jaya. Abu Pasi Waido neuteubiet daripada kaluet, peuet thon neukaluet di Waido. Neuteubiet daripada teumpat kaluet, neuhue sikrek tungkat, meugaréh tungkat jeuet keu krueng sampoe uroe nyoe. Nyang dalam krueng nyan, walaupun uroe nyoe musém krueng, bak teumpat-teumpat laén trok ié, teutapi krueng Waido seulalu meungalir air. Padahai keujadian krueng Waido dikala Abu Abdus Samad Pasi Waido neuhue tungkat, maka deungon neuhue tungkat gobnyan jeuet keu krueng. Nyoe keuramah ulama Aceh nyang awai. Sehingga bak saboh uroe, Abu Pasi Waido nyoe jeuet neucuba meunyoe hana patéh, meunyoe kureueng yakin jeuet neujak eunteuk na saboh gampông di Simpang Lhée Sigli. Nan gampông nyan Gampông Ulée Barat. Abu Pasi Waido teungoh neuduek iyup sibak bak u, sehingga tupée ipajoh boh u. Dalam dipajoh boh u nyan dikurek, ikurek sehingga rhot boh u keunong Abu. Neukheun lé Abu, "Wahai tupée meutuwah, mulai uroe nyoe Gampông Ulée Barat nyoe, nyoe hareuem udeb gata na tadeungoe tupée." Tupée nyang gok jeuet gurée. "Mulai uroe nyoe gata dalam lam gampông Ulèe Barat nyoe han jiudép gata. Na tadeungoe? Na. Lôn tuan beuseurta ngon watèe beuet di Samalanga di dayah Tautiyatut Thulab Arongan, na ngon salah sidroe dari gampông Ulèe Barat, ipeugah kamoe han meupatéh. Meumita tupèe dari Samalanga dua boh, meumè u gampông nyan simalam itheun. Singoh beungoh ban dua boh tupèe maté. Bayangkan karamah Abu, padahai sekian tahun yang telah lalu, ratusan tahun yang telah lalu, tetapi karamah gobnyan sampai uroe nyoe neujak u gampông nyang na di Tungo atau Simpang Lhèe Sigli, nyoe na saboh gampông Ulèe Barat nyang han udép tupèe sampai uroe nyoe. Inilah, nyoe contoh karamah ulama Aceh Darussalam. Kamoe ka lheueh meutés. Nyang keudua, Abu Pasi Waido. Seumasa udép na sikrek tungkat, neumat lé Abu Pasi Waido neuram tungkat, 21 kilo iko tungkat. Maka neukheun bak murit nyan, "Teukeudi singoh lôn meuninggal, wahai murit lôn, ba lé gata janazah lôn di mana tungkat lôn rhot." Rhot tungkat beuliau, rot Buha Tujoh keudéh u Pasi Batèe. Yaitu meunyoe takira dari Waido, 21 kilometer jiôh keudéh rhot. Maka dikala Abu neutinggai dunia neuwoe keupada Allah Subhanahu wa Taala, na geuwasiet lé Abu, "Apabila eunteuk keureunda lôn watèe gata mè phui bèk tabuka-buka, mè beutroh bak teumpat lôn keudéh u Pasi Batèe, insya Allah Abu," neukheun lé murit. Bak watèe nyan watèe neumè, na gampông daerah Sigli geumè keubeutulan geucok jalan nyang toe rot blang geumè. Watèe geumè rot blang nyan na saboh blang nyang teungoh ureueng jak u blang, teungoh geupeuék ateueng, sehingga dalam geupeuék ateueng nyan troh janazah Abu keunan geukheun lé ureueng po blang nyan, "Hai Teungku, bèk neupeuék rot blang lôn baroe, ban lôn peuék nyan, nyan ateueng rhot." Sampoe uroe nyoe Teungku ngon bego jeuet tapeuék ateueng bak gampông nyan teutap rhot sabe, sehingga gampông nyan geupeunan Gampông Ateueng Rhot. Ét uroe nyoe mantong beurlaku karamah Abu. Hebat. Nyoe contoh ulama nyang neupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala di nanggroe Aceh Darussalam. Teuma Teungku di Panton Labu, teuma Teungku di Aceh Utara. Meunyoe droe nyang beuet hidayah na neubaca kitab Awamil. Kitab Awamil yaitu kitab Nahu Awamil. Pengarangnya adalah seorang ulama dari Aceh Utara nyang nan gobnyan hana teuseubut. Meunurot seujarah nyang geusampaikan lé gurée, lheueh neukarang kitab Awamil, I'rab Awamil, sidroe gurée neucok kitab Awamil nyan neuculok dalam boh lupieng. Dalam boh lupieng lheueh neuculok neutuléh saboh surat, "Ya Allah, apabila kitab lôn nyoe beureukat, ya Allah, neubi, ya Allah, kitab lôn nyoe beuteumeung lé ureueng dan beuibeuet kitab lôn nyoe beujeuet keu amalan di dunia dan di akhirat." Neucok kitab nyan neupeuanyot dalam krueng Arakundo nyang na di Aceh Timu. Teunyata kitab nyan ka lheueh peureunah neukirém u Arab. Meunyoe neujak u Arab neulakée kitab Awamil nyan hana. Meunyoe neujak u Aceh neulakée kitab Awamil saboh hana, nyan kitab karangan ureueng Aceh, tapi ka lheueh ditot lé ulama Aceh han tutong. Lheueh han tutong teukeujot ulama Aceh, "Ya Allah, peue jeuet kitab Awamil nyoe han tutong?" Dudoe Abu geupeuanyot dalam krueng Arakundo. Teunyata Teungku bahkan diteumeung kitab nyoe keu neukalon dayah-dayah di Aceh. Nyoe na beuet kitab Awamil nyang darah soe po, darah Aceh. Ulama pane, ulama Aceh. Le that Teungku ulama Aceh nyang teukesan sangat hebat. Abu, ureueng nyang ka geupeumulia lé Allah Subhanahu wa Taala, nyang seuréng geutanyoe deungoe-deungoe Abu Tanoh Abée. Abu Tanoh Abée pun nyoe adalah ulama Aceh. Abu Tanoh Abée bak saboh uroe teungoh neuseumeubeuet, i ateueh balée tiba-tiba neutreun Abu. Neujak bak pula neusipeuek i u barat. Murit ragu. Peue jeuet gurée lôn geusipeuek i u barat? Brum, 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 geusipeuek i u barat. Abéh geusipeuek Abu geuék lom jom balée geuseumeubeuet. Padit uroe keumudian, meugah teuk peunutup Ka'bah di nanggroe Makkah teubaka tutong. Tiba-tiba ié hana meuné troh, maka teutimbul lam até aneuk murit nyang bahwa ié nyang troh nyan adalah ié dari Aceh Darussalam. Soe nyan? Abu di Tanoh Abée. Abu Tanoh Abée keuramat, Teungku. Itanyoe kadang-kadang keuramah nyan han tapatéh. Nyan memang di luwa kai teuh. Ijih meupat-pat iduek keuramah, hana iduek keuramah bah hana meupat-pat. Abu Tanoh Abée pat na ié na eungkôt. Troh jamé u rumoh geukheun lé Mimi, Abu geuban cara nyoe jamé kon ramé troh eungkôt hana. Hana peue Mi. Pat teuh na ié na eungkôt. Geuwée aneuk murit ék u sibak. Ipot boh u saboh mu bang geuplah boh u eungkôt-eungkôt inan u jinan. Eungkôt gurée lam boh u teubiet. Teuma tapatéh nyan kheueh keuramah neubi keumuliaan lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe kheueh tanda-tanda keuramah, lagée contoh, watée neuneuk seumbahyang Abu di Tanoh Abée. Neukheun bak aneuk murit neuh, "Hai nyak, uroe nyoe geutanyoe ban lhée taseumbahyang Jumat keudeh u Arab." Dua droe aneuk murit, nyang sidroe dong rot wie Abu, nyang sidroe teuk dong rot uneuen Abu, neuk watée lôn kheun ismu a'zam untuk Bismillahirrahmanirrahim, pét mata bandua keuneuk beuh, insya Allah Abu. Tiba-tiba Abu neukheun Bismillahirrahmanirrahim, ipét mata. Nyang rot uneuen yakin. Yakin lagée Abu peugah akan troh u Arab, tapi nyang rot wie kureueng yakin, ragu. Han mungken sa. Tiba-tiba ban neubeuet lé Abu troh u Arab, sidroe teuh aneuk murit nyang rot uneuen. Nyang rot wie rhot bak binéh bak teungoh laôt, na'udzubillah, maté dalam laôt. Karena ragu kepada gurée. Meunan si aneuk murit tanyoe nyang buet-buet lagée nyoe. Meuseu tapét aneuk murit nyan, tapét malam nyoe tanyoe taseumbahyang u Arab sidroe. Nyan mandum hana ragu. Mandum ragu sehingga gurée-gurée nyan jipék keumbali dah lewat. Peue jih hana lewat? Karena aneuk murit ragu mandum. Ilôn na pernah lôn kheun nyak jipék mandum saboh balée, beuh taseumbahyang u Arab sidroe. Pét mata sampai teungoh mandum nyan sidroe, teungoh u Arab. Gurée-gurée teungoh na teubiet ya bah nyan. Nyan beda keuramah geutanyoe deungon keuramah Abu peue tapeugah nyoe? Abu Krueng Kalé. Nyan kheueh beda keuramah geutanyoe. Lagée contoh Abu Pasi Waido. Peue tapeugah, teupée mantong ék geuparoh daripada gampông. Geutanyoe, teumpat musala tanyoe seumayang, keunan ya teuh di pihak hantom takheun berarti pihak kaminah bèk bak teumpat lôn seumayang. Ci saja lé jijak, patôh tanyoe seumayang inan sabe toh ék jijak, nyan tanda keuramah tanyoe. Meujijak toh ék ateueh musala hai geuparoh. Abu Pasi Waido troh bak peue tapeugah, troh bak teupée hanjeuet udeb lam gampông ék nusé lé Abu kan beurajeh sampai troh uroe nyoe. Maka hadirin sidang pendengar dakwah Maulid Rasul yang dirahmati Allah. Maka mulai uroe nyoe, marilah sama-sama kembali tacetakkan generasi geutanyoe. Tacetakkan generasi geutanyoe, aneuk geutanyoe, beukeumbali keupada seujarah masa lampau. Aceh pernah gemilang, Aceh pernah hebat, nan Aceh terpancar kepada langit yang ketujuh, meugram-gram bèe nanggroe Aceh, nanggroe yang pertama menerima Islam dengan kafah sempurna. Jinoe kheueh teungku taciptakan aneuk geutanyoe, bèk tapeulalé deungon chip. Bèk tapeulalé deungon internet, bèk tapeulalé deungon laén, ibadah kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kembali kepada nenek moyang geutanyoe nyang ka lheueh hebat terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Apalagi generasi-generasi lam gampông inoe cukup hebat. Lôn kalon nyoe neuk lagu luar biasa, seandainya ikalon lé Jackie Chan, peue Jackie Chan. Seandainya dikalon lé Shah Rukh Khan, meu tuha jih Shah Rukh Khan. Biasa jih saboh meulasah meulagu. Awak nyoe teungku nyoe nyang ubit-ubit na tujoh boh meulasah meulagu. Luar biasa nyoe keuh. Geuyue manök memang beuleu-leu, lôn bangga teuhadap gampông nyoe. Lheueh dakwah lôn malam nyoe, otomatis beumeutamah aneuk miet ka sampoe gurée. Aneuk-aneuk muda nyang ka lewat-lewat 30 meukawen gurée. Bèk sampoe keunoe lewat 30, ata ka lewat 30 hana keunoe lambung nyan. Bèk ilèe keu ureueng inong keu keubayang droe kayée. Meunyoe na aneuk muda ka lewat 30 hana meukawen nyan, ka geuchik ho neupeugah surat pinah hana kirém gampông jén gurée. Hai ka 30 lewat mantong santai gurée hana meukawen. Nyoe peugah surat pinah hana beuraya tuléh, nyoe pat surat pinah mulai teungoh gampông jén idéh meuratéb mantong inoe. Kamoe lôn manök beuramé-ramé. Peue jeuet tujuan manök beuramé-ramé? Tujuan manök beuramé di nanggroe Aceh Darussalam nyoe geutanyoe aneuk nyang lahé daripada rahim geutanyoe, lahé jih dalam Islam, lahé jih dalam iman, lahé jih dalam Islam, lahé jih dalam iman. Maka maken le generasi Islam, maken kuat Islam di bumoe Aceh Darussalam. Bèk aneuk dua aneuk bèk. Hana mangat teungku, dua aneuk ka thèe pula le that. Itampa lé angén saboh. Icok lé corona saboh, ipo-ipo langét ka habéh. Tinggai peue lé, tinggai keudroe. Tanyoe dalam aneuk beuna program. Program ayah, ya, tadi ya. Lagèe tuléh lé kaphé ju. Di tiang na ju. Bèk saboh teuma aneuk. Nyoe lôn woe bak dakwah. Malam nyoe nyang beumanfaat paleng that, ibadat nyang paleng mangat keu aneuk, laén na ibadat paleng mangat. Ibadat ureueng inong, ibadat ureueng inong aneuk saboh laén aneuk sagai lagèe sigoe dua prang sabi. Prang sabi asoe syeuruga. Dua boh aneuk, dua boh hamil, dua goe dua prang sabi. Lhèe goe, lhèe boh, lhèe goe. Peuet boh, peuet goe. Ata ureueng inong nyang hamil berarti mandum-mandum nyan ureueng woe prang sabi. Ata kali nyoe ka sabi lom kali nyoe. Urusan sabi droe lom. Meujeumah-jeumah laju. Bèk lheueh thon, ukuran bèk meuteumong, bèk meuteumong kuto deungon ata sambong, sambong. Teuh na saboh noe deungon. Teuh na program dua, teuh saboh ureueng na agam tok. Banta ui, meu'en-meu'en, bèk ilèe jih meumanok bina dua. Takheun bak ayah-ayah, nanti ka dak pun boh tu keudeh. Watèe na dua, ka ilèe dua. Ka ilèe dua, sama satu belah. Tamah saboh teuk, ka na lhèe. Teuh na lhèe nyang dua agam saboh teuk, karat, na peuet, ka peuet bandua. Bèk tamada bak peuet, rukon Islam mantong limong boh, dan bak rukon Islam na limong boh. Watèe rukon Islam, rukon iman, rukon iman nam boh. Watèe teuh bak rukon iman nyan, pahala seumayang berjamaah 25. 25 boh aneuk teuh. Meunyoe teukeudi ka boh teuh gampông, tapeugah di surat pinah, tapeugah gampông keuluwarga di ateueh, lam lé. Tatuléh desa keluarga. Datang keuchik. Langsung yah meunan. Yah langsung keuchik. Tok tengok aneuk pertama. Sekdes aneuk keulhèe. Ibu PKK mai. Taureueng mata, ju mata, pun sekolah saboh, mati pun ramai. Ah, pun rambut, tengok depan ada dah mendung. Desa keluarga nyan nyang paleng hebat ureueng Aceh. Meunyoe na nyang lagèe nyan model, nyoe jeuet tapeuleukaôi, peuleueh laju, habéh-habéh, tarek gah ureueng nyan. Abang lhèe ka, lhèe boh singa ka, yub taweur hana lé singa, tanpa yub lé. Masa yub taweur hana lé singa? Ureueng agam, ureueng agam nyang maté singa yub taweur, droeneuh inong masa yub lé, gah lé droeneuh. Mita raga, teuko raga, raga eungkôt, pasoe raga eungkôt, kirém keu yah lé keulan. Hana hasé nyoe. Kamoe meumanök lé-lé. Ureueng inong ibadat cuma bak manök. Ureueng inong kon ureueng nyang maté masa lé pahala. Kon ureueng nyang meuratéb bak lapangan nyang lé pahala. Kon ureueng nyang keu bajèe putéh, keu kadu, keu nyang macam. Kon nyan ureueng nyang urot lakoe rumoh nyoe ureueng inong nyang paleng hebat. Satu lakoe gurée parkir nyoe, teupeu. Bèk neupiké droeneuh ureueng inong ka saleh, ureueng inong droeneuh bajèe putéh, pakai useueng, meunoe kata ka beungoh, laén beudôh jak. Kon nyan nyang saleh ureueng inong. Maka patoh na zikir kana lagèe nyan sangat raya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Khairus salatil mar'ah salatil fil baitihi." Sigét-gét seumayang ureueng inong, seumbahyang ureueng inong dalam rumohnya ureueng inong. Pat éh nyan seumayang. Teuntèe éh bak teumpat seupôt, bak teumpat seupôt gét seumayang. Tanyoe bèk bangga dong man beurata jirata jamaah, jamaah na. Apa na rezeki na sang atau syeuruga nyan hana. Ci neubayangkan lakoe droeneuh hék geuwoe ilèe. Lakoe droeneuh hék geuwoe, geuwoe pat, hék geuwoe bak meukat. Lakoe droeneuh hék geuwoe mita rezeki. Roh rumoh geujok bak kuat kana ka hék. Bang tanyoe hok mak keuh. Ka lupa ya rezeki. Tapasoe lam kulkas nyan jeuet. Nyoe, nyoe, kan bak droeneuh hana. Bak kamoe ka le model nyan, atra ka uroe ka meugantung-gantung bak Chevrolet, pat na zikir ka na nyan. Nyan kon ureueng inong nyang gét. Ureueng inong nyang gét, ureueng inong mulia hamil. Mudah-mudah dong hamil. Atra pih nyoe sambung dong. Atra pih urusan aneuk droe, aneuk gob. Nyoe nyang beutôi ureueng inong. Nyoe asoe syeuruga, watèe tageutue, "Ya Allah, ka neubi pahala syahid lom, ya Allah." Meunyoe teukeudi maté ureueng inong bak hamil, Allah Subhanahu wa Taala neubuka pintoe syeuruga. Sigoe hamil, maté teuh pahala syahid. Oh hana maté, seulamat neubi Allah lagèe ureueng woe dalam prang syahid, neutuléh pahala lé Allah Subhanahu wa Taala. Zikir ureueng inong nyang gét zikir Kahfi. Neukheun lé sidroe ulama dalam kitab tasawuf. Kiban neukheun. Zikir ureueng inong nyang gét, som lé gata zikir, zikir gata sebagaimana gata som akan maksiat gata. Geuyue meuzikir keupada Allah lagèe tasom, lagèe tasom, lagèe tasom maksiat. Maksiat pih ka lheueh hana ureueng teungoh malam, dah juai hai kiban. Watèe hana ureueng, tamita seupôt, tamita teumpat hana ikalon lé ureueng, tamita teumpat nyang sangat jiôh deungon keuramaian, inan tapeubuet maksiat. Seubeuna jih balek, peubuet taat lagèe nyang peubuet. Peubuet taat lagèe nyan, som taat gata keupada Allah bagaikan gata som maksiat gata keupada Allah. Geutanyoe seubeuna jih taat geutanyoe tasom. Bèk teupeue lé ureueng, bèk tameuteuntèe la ilaha illallah, la ilaha illallah. Boh sabah jeuet kèe beutôi ureueng piléh kana ikot. Nyoe kon meurateb. Ijih na ibadat nyang geuyue som lé Allah, zikir geuyue som. Khairu zikir, zikir Kahfi, sigét-gét zikir, zikir som keupada Allah. Teuma teungku han jeuet som mandum. Na nyang geuyue peulahé. Toh teungku nyang geuyue peulahé, nyang geuyue peulahé lagèe contoh azan, ka masa nyang mangat luwa bantu. Timbul, timbul, timbul enteuk nyoe, putra tapeugah timbul ria nyang lôn tunoe jai bak nyoe. Hana mutu. Azan hana su. Nyan beungoh teungku kiban ka azan ka meunoe hana teubiet su. Teungku azan nyang paleng gét, azan Kahfi bèk deungoe lé gob kan. Meunyoe bak azan beuraya-raya aju, azan beugagah juga bak ureueng tuha, azan bak kamoe di beuteumé bak tuha. Teungku imum umu 70, padé 106, bileue 103, dua dua dua. Mubuet dua azan. Alki mulai meunoe, meunoe tilak keudeh ni, alki iban teurai datang, lion, lion, lion malam datang, kenapa pun datang. Ya, bileue, bileue 103 umu. Omar tu. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sendeh keudua, ka lheueh lom tu. Barasa balik pada ka. Telepon lagi, lagi. Ka lheueh lom tu. Nyan padahai tabloe keu lagak, merek, merek, meusti nyang peugah merek. Tawa lo bere atu lu ka lheueh lom keudua lagi begini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nyan lé, beutôi lagi nak peugah lagi kan lé. Dengan dudoe bak teubak, "Hayya 'alas shalah." Tu, berubah hati. Beutôi lé imum, beutôi imum seutôt jauh. Nyang geuplueng kan gata lé geucami tolong. Geucit that aku, aku itu nonton yang nak baca. Peue jeuet Teungku Imum tuha-tuha, watèe ka jeuet keunoe manyét, ka manyét keunoe droe meunoe. Hai meunoe. Eh, mana tu? Teungku Imum pemuda-muda beuganteng, kalon beuganteng Teungku Imum. Beuganteng Teungku Imum, kata tanya Teungku Imum, mana Teungku Imum? Teungku Imum lagu boh Imum. Pemuda, saya yakin Teungku Imum gampông tanyoe muda. Bèk nyang tuha, nyang tuha, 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 tuha nonaktif laju. Tum tipèk, terima kasih. Kamoe aneuk muda. Azan di meunasah beugöt. Azan di meunasah beugöt, peusatuan beugöt, bèk ureueng azan lagèe icue, lagèe icue batai meunasah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sampai icue lam meunasah. Kita nyang batai meunasah nyan lagèe tinggai, lagèe tinggai tu. Jameun lé akai. Na keujadian Teungku Imum bak lôn. Gobnyan ka geubloe mic barô, tinggai sabe mic. Kiban cara beuteumeung azan lé gobnyan malam nyan. Lé geubloe mic uroe geumat-mat keudroe mic. Geuéh masa. Poh 9 ka geumeuéh éh masa, geuneuk azan leuhô. Teungoh geuéh bang geukalon jaroe panyang apa sa, oh mai ka lewat. Geuteugom jeuet. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bak kalon poh 10 goe. Padahai jaroe panyang meukalon. Poh 10, poh ureueng kok jak, poh ureueng Teungku Imum ka na bak na azan poh 10. Dudoe Teungku Imum sama lom. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tes, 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 tes. Ureueng kok jai, oh, Teungku Imum geutes mic barô. Ya, Teungku Imum jameun. Lé akai Teungku Imum barô, oh, geutes mic barô. Teutapi jamaah cukôp le, nyang nyan patéh geutes goe. Ni azan poh 10 ni udah, nah, kodok tu jamaah. Meunyo tada goe, tada na trok. Ah, watèe tazan, watèe leuhô tazan, watèe asa tazan, watèe mugreb tazan, koni. Jinoe tapakat azan teuh geutreun lam watèe nyan na buet laén. Hai ba azan ilèe, pun azan ilèe neuhak poh 10, hai beutôi ni tazan poh 7 mugreb kan dia. Tazan poh 10 nyoe trok-trok. Nyan meunan jadi keusatuan dan keusatuan dalam gampông nyoe beugöt. Jamaah tapeuudép, takalon teungku gampông nyoe göt, nyoe bak jamaah. Jak meunasah kalon bak di poh 1 untuk seumayang. Sandika di ôn lé, meukeuseukrek sandika. Ju jak lam gampông hana peureulèe tanyong göt gampông nyoe hana göt kiban. Teungku jak ju bak saf seumayang. Meunyoe saf seumayang göt ramé bak saf seumayang mugreb, seumayang suboh ramé ureueng, seumayang leuhô ramé ureueng, le ureueng jamaah, inoe kheueh tanda-tanda gampông nyang göt, hana payah takaji laén. Kalon ju bak jamaah, göt jamaah nyoe göt gampông, hana göt jamaah nyoe hana göt gampông. Mi keumbali keupada dasar nyoe. Dalam agama, geutanyoe geuyue ibadah keupada Allah. Ureueng inong nyang ka lheueh lôn peugah, uroe nyoe teungku payah that tadeungoe lakoe, teungku ilôn langkeh lôn keureuna dara barô meulah boh. Meusaboh han teumeulinto lôn. Kok payah, droe nyang ka na linto neujaga beugöt-göt, beugöt-göt neujaga, beuhabéh-habéh neujaga. Payah that teumeulinto nyoe. Ilôn tuan murit idéh balée idéh dayah. Teungku linto, teungku linto, teungku linto. Teungku bapak-bapak bunoe nalong teungku tulak lagi. Nyan na teungku woe teungku. Payah that meuteumeulinto. Droe nyang ka na linto neujaga beugöt-göt. Neujaga di dunia, neujaga di akhirat. Neumanoe beugleh-gleh, neusikat igoe, neuboh budak, teungku nyang tuha, beusitok. Hai beusitok hana lé igoe, teungku hana lé teungku, beusitok dia. Nyang basa Jepang, kiban teungku, sikat gusti. Tapeugah pun lagèe Preity Zinta bukém, he, dah bukém ngeri, meunyum, meudut jantong, ha. Bereh. Dah tapeugah pun kiban lagi, ketika igoe lom, tinggai beusitok, kiban dia. Dah beusitok, sikat. Bagi ureueng laén nyoe watèe kalon peurumoh kiban ka tuha, tapi bagi seubaya gobnyan, dara barô 25, linto 80, nyoe watèe kalon, oh, ku bayang. Nah, payah na cit tadi, geuyue lam agama. Inoe tanyoe meunoe biasa teuh teubiet luwa saja. Ho, keunoe keudè dulu. Jak u keudè pakèk bajèe, nyang peutama bajèe kunèng. Ah, ureueng inong sinan, jak kunèng. Ah, lheueh nyan rok kunèng, silop kunèng. Alit kunéng, mendo kunéng, jilbab kunéng, kunéng mandum. Beudah jak, bèe luar biasa, trôh bak simpang teudong droe kandém. Göt that mangat bèe. Watèe tajak u rumoh, bèe balsem. Watèe teubiet luwa lakoe gob tu, beudah dong bèe, luar biasa. Watèe rumoh, balsem. Tinggai cap rumoh, rumoh tinggi, sakét ulèe laju. Lheueh nyan bèe kampéh cap tampak, minyak angin cap tampak. Geuteubiet lé lakoe, ya Allah. Teumanyét tinggai, tinggai langsung. Teuh geuteubiet u luwa, nyoe kheueh tanda-tanda ureueng inong fasèk. Nyoe kheueh tanda-tanda ureueng inong murka Allah. Watèe geuteubiet u luwa luar biasa, teutapi i rumoh lakoe droe geuh hana geutu'oh bèe, pih lagèe bèe hantu blau bèe. Itanyoe peumangat bèe rumoh bèe teubiet u luwa. Nyoe aneuk dara jahé cukôp jai nyang nyoe. Nantong jak bak pesta. Gampông lôn jeuet lé. Jak pesta. Beulanggôi gincu lagèe leumbeng jeuet tabul kurang. Ah, duek bak kado, nak duek bak kado, duek. Kado nambah ureueng jaga kado di hotel. Ah, boh i boh beulanggôi gincu meunyoe uriek-uriek teudong uriek macam. Duek jaga kado gob. Nyoe tadi pih aneuk tanyoe muda nyan, nyan kah nyang mantong muda, keudeh likot. Cang bawang. Kah nyan nyang mantong dara keudeh likot. Eh, boh kol, cang balô. Kah likot nyan, eh, boh reuteuek, cang, tagun, lideh kah likot. Macik 78 thon, duek ngon kado. Ngon lumpoh tidak, lumpoh budak, duek ngon kado, duek ngon kado nyan. Nyoe minah nyan tu. Sojak ngon kado. Nyang dara-dara di likot nyoe adat hana göt nyoe. Adat hana göt tabiarkan aneuk dara nyoe bak kado gob, ibi bitan saboh nyoe. Mulai na bungôi kumiet kado nyang tari jih lagèe barô. Puta, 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 puta lagèe kasih bila. Nyoe teungku meunyoe meuteumong dara barô nyang kado nyan, nyan kado barô. Teulong teh ni. Alah, teuka saboh, kulit saboh, hai teuka, hai teuka. Nyang peureulèe keuneuk peugah meunan. Peuleumah bak aneuk geutanyoe na adat, adat bak Po teu Meuruhom göt that, adat, adat di Aceh hana mukhalafah deungon agama. Di ureueng inong pih bak intat linto lôn kalon, kareuna lôn ureueng dayah hana muphom. Nyang ka geulikak aji keu amé batèe ranup. Ureueng agam teungku imum likot kalon. Oh, ureueng inong keu jak amé batèe ranup. Ah, entah kamoe agam hana meuamé batèe ranup. Meuteupeu peue jih batèe ranup nyan. Ka ureueng inong dikeue ureueng agam likot, ingat. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah neukheun, "Berjalanlah legata di belakang harimau. Berjalanlah legata di belakang ular yang berbisa, tetapi jangan sekali-kali engkau berjalan di belakang wanita." Teungku imum likot. Ureueng mé batèe ranup dikeue. Ah, leubo pih ubé dram, ubé dram paten. Geupike di teungku imum pun boh itu ubé nyan. Nombor 35 miliar tu. Sehingga hareuem. Watèe jak bak pesta lagèe adat Aceh, jak lé ureueng agam dalam. Untuk tanyoe inong peugah di likot. Tamong lé ureueng agam bèk talak-lak geutanyoe ureueng inong lé ukeue. Hanjeuet keu ileumèe nyan kon adat Islam nyan. Adat Islam adat göt hana mukhalafah deungon syariat. Nyan ban, nyan troh keudeh hana dara peugah, nyan di tanyoe peukara neupeugah acara peukawinan walimatul urus. Watèe taundang walimatul urus, huköm undang ureueng sunat. Tajak bak gampông teungku, uroe Senin, tanggai seukian, bulan seukian, neulangkah rumoh lôn meukawen aneuk. Seakan-akan teungku neujak teungku neujak sampaikan doa keupada aneuk lôn, aneuk lôn meukawen. Huköm jak wajéb. Nyan ureueng agam. Huköm jak bak khanduri walimatul urus, huköm jak wajéb, undang sunat. Tanyoe meunan tajak. Teungku bèk na halangan teungku, uroe Senin tanggai 12 neulangkah rumoh teungku. Na pesta aneuk. Insya Allah. Nyan até langsung hana tajak. Nyan huköm jih hareuem, ma yusabu ala fi'lih wa yu'aqabu ala tarkih. Geubri pahala. apabila tajak bak pesta, geuateueb lé Allah Taala apabila hana tajak pesta. Karena huköm jak wajéb keucuali na uzur. Na radom brat lom that na. Hana jaroe gana. Ci neukalon dalam kitab Bajuri, huköm jih fardhu ain. Huköm jak bak ureueng kawen nyang ka lheueh tateurimong undangan fardhu ain, hanjeuet geulah bak gob, lagèe hai daripada lubô. Hanya hai dengan lubô, angkat HP di dia, lé peujeuet na, lé keunong ambil na. Ka teuma ruboh sana, boh dua rakaat aja. Tayue bak peurumoh di seumayang jeuet. Tayue bak aneuk dah hana tayue seumayang jeuet. Meunan cit walimatul urus, hanjeuet tayue jak bak aneuk nyak, kajak droe, kah na deuh di droe nama taga. Kajak kah ayah ayah jak ureueng nyoe. Uzur kan, nyan huköm jih harus. Dan hanjeuet jak aneuk geutanyoe, walaupun idin geutanyoe karena walimatul urus fardhu ain, lagèe contoh, tawakilah sembahyang bak gob. Hanjeuet wakilah sembahyang. Tangai sembahyang wakilah. Nyan jeuet wakilah sembahyang, mangat that tapeudong toko nyoe, menerima pesanan sembahyang. Nyang boh-boh that sembahyang, jak bak toko nyoe. Sembahyang kan sembahyang kan. Nyan ka tanda nyang pesanan. Hari sembahyang mungkin limong boh uroe nyoe boh padit. Mungkin bèk jeuet cok péng sembahyang. Nyang pesanan sembahyang ka jeuet sehingga hanjeuet wakilah sembahyang, meunan cit jak bak pesta nyoe hanjeuet wakilah. Dan jak bak pesta hana wajéb meuseudeukah. Nyang wajéb jak, hana wajéb peujamu. Hai teupeu apa nyang penting jak keunan. Hai teupeu, tahu. Huköm jak hana wajéb, hana wajéb huköm pajoh bu dan hana wajéb meuseudeukah. Oh, dan meuseudeukah, alhamdulillah. Ha, lé nyan bak kado, hana peureulèe tuléh nan bak kado, nyoe si Maun binti Putéh. Amplop ira-ira dua boh. Watèe kamoe kawen tanyoe dapet. Ira dua boh, kalau mé pie glak-glak. Nah, ci saboh, telepon, hai. Kalau tuha glak dulu. Balah dendam nyan. Nyang kon mé seudeukah, ikan nyoe kado nyan beujeuet seudeukah, lé tuan bèk tuléh nan, ju hamba Allah, tuléh jok. Hana peureulèe dah, hana peureulèe tanyoe rinong meunan. Watèe kami, ya ureueng nyan keuji peujoh boh dan mé glok, nyan kami dua. Glok mami papa. Itu ji dua, itu ji, itu telepon, itu kerai, hana dia saja, itu tahu kenal dulu. Nyang hanjeuet, tanyoe dalam udép nyoe na. Putra peugah, bacut-bacut tahu tameulebeh-lebeh, meunyoe beujeuet seudeukah, apabila ka teutuléh nan dan ka taharab beudibalah, nyan hanjeuet lé keu seudeukah. Karena seudeukah tabi semata-mata hana meuharab sesuatu daripada Allah. Le that teungku ibadat kok rayeuk jeuet tapeubuet. Tajak bak ureueng sakét dalam gampông ibadat, na gurèe nyang sakét, na ureueng gampông nyang sakét. Tanyoe jak bak ureueng sakét adab goh le. Kadang-kadang adab nyan tuwoe, kiban adab jak bak ureueng sakét. Meusti tajak bak ureueng sakét meunoe tanyoe mete boh. Ureueng sakét meunoe. Hana teupeu nyoe pha watèe laju pet-pet hai nyan hai jaga rat ha meunan lagèe ka teumong. Awang jipat tadi mete ngon gerak-gerak kaphan-kaphan gitu. Nyoe adab jak bak ureueng sakét na. Reunda ka na bak awak? Hai, bukan hanya reunda mantong, hana habéh lah. Neu laju bak awak, tasipat laju, tapeugah lom nyan bak awak lagèe sakét droe, ilong anyoe balon tanoh mak. Beureuséh lagèe droe sakét, nyan nyang meuninggai Abu Lasa habéh nyoe. Meunyoe lagèe nyoe ureueng sakét sampoe ka usie ureueng kawoe udép, tanyoe jak bak ureueng sakét, bi adab ureueng sakét, peugah ureueng sakét, insya Allah. Allah bi, Allah peupuléh. Leubeh brat daripada nyoe Allah mampu neupeupuléh. Leubeh brat daripada nyoe Allah adalah Syafi, ya Syafi, Allah tukang peupuléh, bèk ragu droe. Walaupun teutatreun dari rumoh nyan. Secara adat hana dulu. Tetapi bak gobnyan tadi semangat puléh, puléh, puléh di Allah. Nyoe adab mandum. Maka teungku-teungku nyang berbahagia, ureueng Aceh ureueng meuadab, ureueng Aceh ureueng meusyariat, ureueng Aceh nyoe teungku ngon generasi ukeue geutanyoe nyang pertama. Meunyoe teukeudi geutanyoe ureueng agam nyang tapiléh ureueng inong, piléh lagèe kheun Rasulullah. Dalam agama na padit-padit boh buet nyang geuyue peuseugera. Nyang pertama, taubat daripada dosa. Lheueh tapeubuet maksiet, taubat segera. Hanjeuet preh gunteue. Lheueh tapeubuet maksiet, kembali kepada Allah, taubat dengan segera. Nyoe geuyue segera dalam agama, geuyue taubat dengan jalan segera, taubat daripada dosa. Kadang-kadang teungoh tapeubuet maksiet na cara peubuet sunat. Na neubeuet dalam kitab I'anatut Talibin, na sidroe ureueng agam teungoh geumeuzina. Mita ngon nyang paih, meuzina nyoe. Teungoh geumeuzina tinggai geugeurah. Teungoh tameuzina sunat tôb muka ureueng inong nyang zina. Geucok teuh ridak, geutôb muka ureueng inong nyang zina. Geuzina teuh. Teungoh geumeuzina na pahala tôb muka. Meunjadi peubuet-peubuet maksiat. Na pahala, na. Dosa zina, geutôb dosa zina. Dosa tôb muka, pahala tôb muka geutuléh lé Allah. Geutôb muka ureueng inong nyang zina. Peujeuet mangat bèk geukalon ureueng nyang seudang berbuat maksiat. Tanyoe dalam gampông tanyoe lôn rasa teungku meuninggai teungku imum na gampông, lôn lhèe uroe, lôn lhèe uroe. Tiba-tiba na ureueng nyang hamil, hana takheun pih hamil, ureueng nyang ulu takheun. Hamil gata nyan, ureueng inong ulu luwa nikah. Roh balon lôn teungku imum, 15 uroe lôn treun nyan pike. Teungku, nyoe teungku bak dusun jih na ureueng inong, teungku sidroe ka hamil. Kiban teungku ka hamil? Teungku, nyoe jih peunikah teungku, neujak droe ka jinikah. Hai, watèe peubuet nyan hai peuroh lôn, lôn peunikah ka roh lôn. Hai teungku droe, teungku imum gampông ka payah teungku na peunikah nyan neujaga aéb gob. Kiban jaga aéb lé seunadi? Ka teungku na neujak ngon teungku, lagèe nyoe cit keuneuk gampông nyoe. Keuneuk gampông na ureueng inong hamil lam gampông di luwa nikah wajéb teungku peunikah. Ilôn mantong. Huköm peunikah ureueng inong hamil, nikah sah. Nyang tuléh bak lam kitab. Teutapi kalon akad nikah huköm jih hareuem. Na dalam gampông geutanyoe sidroe ureueng inong ka hamil, jak teungku imum jak kalon nyan lagèe geuteubiet daripada rumoh geumat, geulaknat lé Allah. Teukeudi po moto bak jalan, maté geuhnyan maté dalam maksiat, maté dalam perbuatan maksiat, geuneuk jak bak ureueng inong ulu luwa nikah meuninggai. Lé sampai yakin tu udeb lé nikah jih ka tobat, astagfirullah, ya Allah, lôn ka lôn saksikan maksiat. Yakin udeb. Hana yakin udeb, ilôn han lôn tem. Teungku han jeuet jaben. Ha? Teungku geuban cara dan teungku imum, cit lôn han teungku imum, hase nyan. Tatang-tang ureueng inong meunikah dalam hamil, nyoe huköm jih nikah sah, teutapi pernikahan nyoe maksiat. Teungku imum nyang kalon akad nyan dosa. Dua droe saksi, dosa. Wali, dosa. Nyan teukeudi maté deungon akad nyan maté dalam dosa, naudzubillah. Lôn teungku 12 thon lôn buet di Arman. Bèk gara-gara nyoe maté lôn di luwa daripada iman, naudzubillah. Han lôn tem. Teuma kiban cara teungku ka lhèe nyan nyoe. Na mupo-mupo nyoe. Teuma teungku tajaga aéb, kan troh keunan jaga aéb. Kiban tajaga aéb, singoh lahé jih teukeudi inong lahé kiban troh teungku sama lagak. Galak biasa ni baju lagak-lagak. Meudeh barang. Troh teungku sama lagak, tadi dia peugah nyan teungku, nyan 2 buleuen lôn gohlom nikah, ka hamil, tadi dia peugah. Meunyoe kon yah laju geupeunikah aneuk nyoe meusambong-sambong zina. Nyan aneuk nyan hana sah nikah, aneuk nyan zina teuhoreumat, zina lam keuleumbu, meusambong-sambong aneuk bajeueng sampoe uroe kiamat. Naudzubillah. Sehingga teungku han tem nyan. Ilôn han tem, 15 uroe meubluk igantoe daripada teungku. Kalau tahu ilang tu. Pengadal ke teungku. Teunak rata peudeh. Meunyoe jameun kamoe dayah jak cok perlengkapan teungku, gampông nyoe pat rumoh teungku. Ujong rumoh paleng brok pun rumoh teungku. Rumoh paleng brok na rumoh teungku. Kita laju rumoh paleng brok pun rumoh teungku. Banyak sekali aneuk murit nyoe teungku beutôi ke dalam rumoh paleng brok rumoh teungku. Senin bak teungku jih, Lasa keudeh, Rabu keudeh. Hana keutemu, mita rezeki gadoh dua wék iya bah gampông. Saboh jregen juga nyan. Nyoe bèk meunan akai deungon teungku imum gurèe teuh. Teungku imum ureueng syik teuh. Teungku imum ureueng seumangat dan maté. Ngon gobnyan tabantu. Meunyoe jeuet dang-dang teungku imum tasaban-saban tajak taroyong. Rumoh teungku imum tagak ka atô piket tapeugléh rumoh teungku imum. Nyan nyang beutôi warga. Nyoe ka jeuet teungku imum gaséh teungku imum. Peujeuet dah hana teng teungku imum. Gaséh teungku imum. Ampôn raya habéh tu. Apalagi teungku imum ka idong peunyakét, peunyakét beuh. Karena meunoe geuduek, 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 han geujak, idhôk, geujak, geujak, geuduek, geujak, geuduek, geuduek. Teuh uroe mita saka dari sikilo, jak rumoh nyoe, jak rumoh jih, akhé buet meusapu laju. Lheueh nyan masyarakat, habéh ipunya laju. Rata sagoe diserang. Maka oleh karena nyan, teungku-teungku yang berbahagia, geutanyoe dalam gampông nyoe peureulée bahagia, teungku imum peue lagée ureuëng syiek teuh. Geusyik peue lagée ureuëng syiek teuh. Ureuëng tuha lam gampông nyan gurée keu bandum, tameupeugét-peugét, tameuingat-ingat, bék tameukheun-kheun. Kamoe jameun yom keu geuchik. Kamoe jameun yom keu imum, yom keu imum, ya beuet, ya beuet. Ha, kamoe jameun pih beuet hana lagée nyan jinoe beuet, kamoe beuet jameun beuet kitab nyan juz amma nyan. Alèh nyan na titék, ba di miyueb saboh titék, ta di ateueh dua titék, sa di ateueh lhée boh titék. Nyang ka teulat roti ka teungoh alèh dipatok-patok, an alèh dipatok-patok, en alèh dipatok-patok, on, an, en, on. Ha, jameun. Ba dipatok-patok ban, ba dipatok-patok ben, ba dipatok-patok bon, lhok sabon. Oh, nyan teungku jameun hai that teungoh. Nyan teungku lôn peugah beutôi juz amma nyan kon ureuëng jilét-jilét peungarang ureuëng lhok meuhai. Ureuëng Teumbai, Keurukoh, nyan peungarang kitab juz amma, hebat gobnyan, hebat. Kuramat. Ka lheueh geumé kitab nyan waraq-waraq hana nyang lakée juz amma, waraq juz amma saboh hana barang. Karangan ureuëng Aceh Caplieng, Abu Caplieng. Tanyoe tatem beuet juz amma seakan-akan tasambong silsilah iéleumé geutanyoe deungon Abu Caplieng. Caplieng. Laén-laén nyan, aba, tasa, tasa, tata, baba, aa. Hana beutôi peungarang. Peue jeuet meuakui, hana meuakui, bagaih malée mangat miet tapeubuet juz amma dibandingkan tapeubuet Iqra. Karena meunyoe juz amma kamoe soe gurée, sanad gurée kamoe soe, Abu Caplieng, lhok seubangai Keurukoh, teutapi aba, baba, tata, tasa, ha, ha, nyan hana meusoe lom, bèk soe hom. Kalon meulapéh. Nyan, geutanyoe teutabeuet kitab, taeu cupo kitab nyan, soe karangan, nyan nyang paleng peureulée tapeugah. Teungku-teungku nyang lôn tuan muliakan, nanggroe Aceh nyoe adalah nanggroe nyang peunoh deungon seujarah. Jinoe teungku-teungku takeumbali lom geutanyoe keupada jameun nyang ulée awai bahwa nanggroe Aceh nyoe ka lheueh geupeubeureukat lé Allah Subhanahu wa Taala. Teungku, kon bandum keujadian di Aceh nyoe adalah ureuëng kuramat bandum. Na di Aceh. Tapeugah di Aceh. Kiban teungku di Aceh? Di Aceh pih ka boh jiphon. Contoh jih, pane na di balai jan, oh, kalau pun boleh. Nyan teuka boh, nyan di Aceh. Tuan Meurajah, na keujadian bak kamoe di Pantai Labu, neutanyong pat, tapi meunyoe di keudeh nyan seutôt ulôn ba. Na dukon. Oke. Ungku dangin ada. Umere. Ondik poni. Berarti tangen droe keuh seutang keudeh kai putôh matang geulumpang dua, ban keudeh u Banda Aceh. Óh lheueh nyan cari keudeh u Tiro. Hon seutôt. Kai lelang. Nyoe that, keudak piôh na kali-kali bagi. Nyan dukon nyan. Nyang geukheun dukon gobnyan akan geupeugah barang keujadian ukeue dan gobnyan mampu geupeugah ateueh barang nyang keujadian likot. Nyan dukon. Na nyang luwat dalam na ureueng inong teungku nyang cocok roh. Cocok roh. Ban mupok gong moto tum mupok. Aneh bajèe bujang putéh nyan teuseupôt. Ya cok roh aneuk miet nyan kaphé, naudzubillah. Nyan seakan-akan geupeugah droe malaikat maut nyan. Tugaih roh malaikat maut. Tugaih cok roh si kabeh nyawa malaikat maut. Hana lé roh bak jalan dan cok roh, roh nyawa. Teuma teungku nyang bajèe putéh nyan geupeugah droe ka cok roh, nyan geupeugah droe malaikat maut. Apabila tameuiman keu ureueng meunan, naudzubillah, kufur. Nyan kon gobnyan malaikat maut. Hana roh bèk droe bak po droe meujalan kaya mita ureueng tuha cok roh. Urusan cok roh, roh geucok lé malaikat, taneuk peugah bahwa malaikat tidak mampu menjaga roh. Kam jitieu meujalan. Hana. Roh saboh, ruhen, ruhen nyawöng. Nyawöng nyang hak cok nyawöng adalah malaikat maut. Kon ma tuha nyang cocok mak cocok roh. Daerah lôn nyan ureueng tuha cocok roh. Nyoe na. Nyoe na tobat bukan? Bèk lé singoh. Nyan murka Allah Subhanahu wa Taala karena nyan kon buet geutanyoe. Dukon. Dukon nyang tidak percaya. Kahin wal makhun finnar. Ureueng jak bak dukon, dukon bandua beutôi neuraka ya Allah. Kejadian berteuleuh. Na sidroe ureueng inong geumeukawen ka 15 thon saboh ureueng na sinyak. Hei, geubuet udah-udah macam cara gobnyan hana. Ya Allah, kuasa. Ya Allah, kote kalau kawen tiba saboh. Kau ni sudah bak dukon. Trok bak dukon kiban, bak dukon nyoe. Keudak kalau kawen macam cara, lagu dia buku macam cara, macam praktek dan putra teori yang pukul-pukul pakai sampai jurus, jurus monyet jongkat dan sebagainya, ayam terbang, ayam penyet dan sebagainya. Macam na peugah jurus teungku hana berhasil, kiban cara teungku jak bak dukon. Oh. Insya Allah, nanti perlu dah wakil lôn jak lôn. Ah, beutôi lah dukon. Trok dukon keudeh bak rumoh ureueng inong nyan. Bang Raja. Nyoe na ulah tangan manusia laén. Nyoe na ureueng laén. Berarti na ureueng mencil kah. Lakoe. Teubiet lakoe, lakoe, lakoe pih ngeut, ngeut tabieu nan sana. Bit hana meutinyak saboh pih. Peue memang ngeut tangan. Hai. Nyoe meunyoe peureulèe peurumoh lôn droe lôn na, meuteumé ubat lam nyoe kan. Dia mita boh krueng nyang bagi tupèe. Pane, pane boh krueng bagi tupèe di nama tham. Beudôh tu nyang tiga mita boh krueng bagi tupèe malam nyoe. Rata bak gue hana, hana boh nyang bagi tupèe. Geukheun bak aneuk, na aneuk saboh teuka sinyak nyan pih alang-alang ngeut-ngeut meunan, hanya. Ika kan dia mita boh iték ko lôn padum boh boh. Beudôh ni. Beudôh tinggai dukon tu ngon ma hina rumoh. Cerita apa ya pun. Berarti kah nyan kan? Ka dimeusyarat bak ridha, putra ridha, halal ridha, halal ridha. Nyang payah lôn ridha lé lôn, lé barô na sinyak ukeue. Angka ku teubang gua lakoe ka teungoh geubri-ridha nyan dua ku. Cok peugah han tamah sinyak na model nyan. Nyoe keuh model nyoe keuh dukon. Peujeuet dukon payah keu nan lam gampông, nyoe rahasia peunyebar keu leupah kami. Meunyoe na dukon, jeuet poh maté ju. Bèk keubah teuma. Man dukon beda poh gob. Poh ju, kira-kira ju nyan, nyan putra binatang serigala nyan, buas. Tidak bukan gob, kami dah buah. Deungoe, deungoe. Hanjeuet keubah, nyan bijéh gob. Nyan nyang peureulèe peugah cukup bahaya. Nyoe contoh kejadian nyang na di Pantai Labu nyoe, ék lôn bri saksi, meunyoe teujiak neuba lam gobnyan tabi saba. Nyoe keu tingkat peujeuet kahen wal makhun finnar. Ureueng jak bak dukon, ngon ureueng meudukon nyoe bandua dalam neuraka, na'udzubillah. Nyan hana geuteurimong taubat, teumasok bak nisfu Sya'ban, teungku-teungku nyang berbahagia. Keumbali teungku, nyoe ka jai ka peugah. Meunan nyoe nama ban, cok ju jinoe tapeugah bacut teuntang keulahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangat na ban nyan. Nyoe walaupun tapeugah meunoe cara keuh bacut gasa nyang tujuan nyan mandum-mandum keupada geuh. Jinoe mangat meurumpok sifat Rasulullah, marilah sama-sama takaji bacut teuntang keulahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang tujuan meunyoe neumeudah ni, meunyoe neuwoe nyoe peugah riwayat Nabi. Nyoe droeneuh han geubri sifat Rasulullah droeneuh Aisyah. Uroe nyoe neudeungoe, lôn peugah saboh seujarah, yaitu kisah cinta berujung syurga. Hadirin sidang jamaah yang dirahmati Allah. Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau adalah nabi akhir zaman. Hana lé nabi oleh baginda Rasul. Beliau adalah rahmatan lil alamin. Beliau adalah seorang rasul yang geupeulahé lé Allah di kota Makkah dengan ayah yang bernama Abdullah, umi bernama Aminah, nek yang bernama Abdul Muttalib. Beliau adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau lahé u bumoe u donya bertepatan dengan 12 Rabiul Awal bak thon gajah. Nyang peureulèe lôn sikot bak malam nyoe ngat timbul cinta keupada Rasulullah. Lôn peugah peuet droe seujarah ureueng nyang beurakhir deungon syurga. Cinta yang berakhir dengan syurga. Tanyoe jeuet cinta keu aneuk, geutanyoe jeuet cinta keu ureueng syik, geutanyoe jeuet cinta keu peurumoh, cinta kepada suami itu adalah hak. Tetapi, na peuet droe ureueng cinta menuju syurga, cinta kepada Rasulullah. Teungku, na neuturi bidéh dikala Rasulullah lahé? Bidéh dikala Rasulullah lahé na peuet droe. Nyang peurtama nan geuhnyan Asiah, peurumoh Fir'aun laknatullah. Peurumoh Fir'aun laknatullah rot jiôh rot gohlom lahé Nabi geutanyoe Muhammad geumeudoa bak Allah. Ya Allah, neubri ya Allah jaroe lôn nyoe ya Allah, beujaroe nyang sambot Sayyidina wa Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun lakoe lôn Fir'aun ya Allah, tetapi lôn rindu, lôn kangen, lôn sangat lôn cintai Muhammad sallallahu alaihi wasallam nyang lahé di akhir zaman. Teungku, mi nyang mulia, Asiah lakoe gobnyan Fir'aun. Tetapi Asiah hantom pernah neuéh deungon ngon Un. Un watée galak keu Asiah, maka Asiah, maka Un geupeuteungeut lé Allah. Watée geuneuk mat Asiah, teungeut lé Un. Ban teungeut Un geupeugét laén saboh nyang hi Asiah, geupeugét Iblih saboh nyang hi Asiah. Maka lalée lah si Un ngon Iblih nyan. Peue jeuet lalée macam-macam cara jih, peureula jih uroe lé Un. Beungoh ka jaga Un, ka geucok Iblih pinah. Hantom meusapat tuboh Asiah deungon tuboh Un. Teuma Teungku, cit kalon hana saboh pih aneuk Fir'aun. Sampai maté Fir'aun nyang keutujoh nyang tenggelam dalam laôt-laôt apui nyang di Mesir. Hana meusaboh aneuk. Peue jih hana aneuk? Karena hana geuéh ngon Asiah, hana geuéh di Teungku Un nyan. Teungku Un nyan geuéh ngon Iblih. Éh ngon Iblih hana aneuk. Dak coba-coba meukawen ngon Iblih. Bèk tiga na boleh meukawen ngon Iblih sama. Meukawen ngon jin hana aneuk. Na pun meukawen ngon jin. Jin nyan alam gaib, tanyoe alam nyata. Meukawen ngon jin jeuet. Nyan droeneuh meukawen ngon jin jeuet, meukawen jeuet. Dak pakat lôn. Hana aneuk, na pun meukawen ngon jin. Sampoe molom jin jeuet. Hana aneuk lam saboh. Nyan kan jin na. Oh, nyan pula-pula jin asli, jin asli na pun meukawen deungon jin asli hana aneuk. Nyan Un meukawen ngon Iblih hana aneuk. Sehingga karena hana aneuk geumeusaboh Asiah, rindu kepada Nabi akhir zaman, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah. Ya Allah, neujadikan lôn, ya Allah, sebagai bidan singoh dikala akhir zaman, dikala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan ke dunia. Nyoe Asiah. Asiah adalah bidan dikala kelahiran Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beulagak bidan. Tapi bidan-bidan juga. Ujian jajai gula, bidan-bidan beutari. Bèk bidan, ubé droe nyoe, ubé pura, ubé pentas nyoe bidan. Ibrahim bidan nyoe lhèe lahé. Rencana lahé, tiba lhèe lahé. Bidan. Ukuran bèk jakrong dikrek dia. Ego jakrong bèk apa yang tinggal yang so jakrong, apa yang bidan. Meunyoe nyan bidan ni kena nyoe, ya Allah, nak tentu dia dengan bidan. Bidan beutari lagèe contoh peurumoh daripada Fir'aun, Asiah tari that budia dari syurga. Nyoe keuh nyang geuutus untuk sambot Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keudua, soe Teungku? Nyang keudua, ureueng inong nyang sambot keulahiran Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Siti Fatimah Syam. Siti Fatimah Syam nyoe ureueng nyang sangat cinta kepada Rasulullah, tapi cinta gobnyan geurespon lewat cinta beliau kepada ayah Nabi, yaitu Abdullah. Dikala Abdullah berumur 17 tahun, Siti Fatimah Syam ka mulai kangen. Peue jeuet kangen? Karena gobnyan geubaca saboh kitab, yaitu kitab Injil. Meutuléh dalam kitab Injil, selagi akan lahir seorang pemuda begini, begini, begitu, begini, begini, begitu, dan dia itu akan jadi ayah Nabi akhir zaman Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Neumat pruet Siti Fatimah Syam. Ya Allah, rahim lôn nyoe, ya Allah, peue meungandong Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lôn kan cinta kepada dunia, lôn kan cinta kepada nafsu, tetapi pruet lôn peue meungandong bayi yang namanya Muhammad. Sejak itulah, Siti Fatimah Syam menanti-nantikan di mana matahari itu akan terbit. Bak saboh sejarah, dikala Siti Fatimah Syam merupakan sidroe ureuëng nyang sangat peungaruh di nanggroe Syam, gobnyan geukalon nyang bahwa geudeungoe nan nyang bahwa di pasar na sidroe pemuda nyang bernama Abdullah, beliau adalah ureuëng Makkah Al-Mukarramah. Troh keunan ban neukalon kafilah ureuëng meukat, ban neukalon nyang phon sidroe ureuëng agam tinggi besar badan, itam, muka lagée punggong taneuk tuboh budak, oh, neukalon, oh, kon Abdullah. Ban neukalon keunoe kon Abdullah, ban ujong geukalon teungku sesuai that. Na sidroe aneuk muda sesuai that nyang geukalon dalam kitab Injil. Nyang geukalon dalam kitab Injil lé Asiah Seulék, lé Siti Fatimah Syam cocok that meutuléh lagée aneuk muda meunoe, maka rindulah. Ureuëng inong teungku hana teujeuet langsong-langsong. Geujak tom Abdullah, "What is your name?" "Siapa namamu?" "My name is Abdullah." "And you?" "Fatimah Syam." "Abdullah, Abdullah, Abdullah, apakah engkau sudah ada yang punya?" "Oh, kana, lôn na Allah nyang punya lôn. Lôn na ureuëng syiek nyang mempunyai lôn." Maka bak watée nyan teungku lihat secara singkat cerita, Siti Fatimah Syam neujak pinang ayah Nabi Abdullah. Ditolak mentah-mentah. Teungku-teungku imum pih rabat sidang, han geutem lé Abdul Muthalib karena aneuk gobnyan mantong ubit. Ternyata Allah berencana lain. Sehingga Siti Fatimah Syam meusumpah, "Ya Allah, apabila rahim lôn hana sempat mengandung bayi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lôn hana lôn meukawen sampai maté." Sehingga sampai maté Siti Fatimah Syam hana neumeukawen. Tetapi na leubeh Siti Fatimah Syam neupeuhadir lé Allah Subhanahu wa Taala dikala lahé baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang keulhèe bidan dikala lahé Nabi, yaitu Masyitah, sidroe ureuëng nyang dicroh lé Firaun, sidroe ureuëng nyang dizalém lé Firaun, aneuk-aneuk dan lakoe dicroh dalam kaneuk, nyoe keuh bides dikala Nabi kita dilahirkan. Nyang keupeuet ka, nyang keupeuet ureuëng inong nyang paleng mulia di dunia. Teukeudi na ureuëng tanyong, toh ureuëng inong teungku nyang paleng mulia dalam dunia? Jawabannya adalah mak daripada Nabi Isa alaihissalam, Siti Maryam. Ureuëng inong nyang paleng afdal di dunia adalah Siti Maryam. Maka Siti Maryam ureuëng nyang sambot keulahiran Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Begitu Nabi lahé, bertepatan dengan 12 Rabiul Awal, maka neupandang dunia, peuet droe ureuëng nyoe neusambot Rasulullah. Thala'al badru alaina min saniyatil wada. Neusambot bayi nyang bernama Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyoe keuh bides-bides syurga. Teungku-teungku nyang berbahagia, hadirin nyang lôn tuan muliakan. Bak malam nyang sangat berbahagia nyoe, soe ureuëng singoh nyang geubri syufaat lé Rasulullah dalam syurga? Ureuëng-ureuëng nyang memperingati hari besar, hari kelahiran Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hana tapeubid'ah lahé Nabi. Karena kiban cara tapeubid'ah Maulud. Bak Maulud nyoe tameukhanduri. Bak Maulud nyoe tasantun aneuk yatim. Bak Maulud nyoe tameuzikir. Bak Maulud nyoe tabaca doa. Pat taneuk peugah nyang bahwa Maulid terhadap Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah bid'ah. Hana pat tapeugah, hana pat tapeugah bahwa Maulid Nabi merupakan bid'ah. Hana pat tapeugah Maulid Nabi hana geuanjurkan lé Nabi. Padahai dalam Al-Quran neukheun lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn utus gata, hai Muhammad, keucuali untuk rahmat bagi sekalian alam. Lôn utus gata, hai Muhammad, sebagai rahmat untuk sekalian alam. Gata nyoe rahmat bagi manusia nyang laén. Maka Nabi geutanyoe adalah rahmat. Nabi geutanyoe adalah ureuëng nyang hue geutanyoe singoh u alam barzakh, ureuëng nyang peuseulamat geutanyoe daripada tipu daya dan fitnah daripada neuraka. Tameulakée bak Allah Subhanahu wa Taala, geutanyoe nyang peurayeuk Maulid Nabi, mulai meunoe uroe, bismillahirrahmanirrahim. Nyoe beugeubri pahala geutanyoe peurayeuk Maulid Nabi lagée geubri pahala keupada Jabir, sidroe sahabat Nabi. Na teuingat ngon seujarah Jabir, sidroe sahabat Nabi. Beliau neukorbankan aneuëk neuh, neukorbankan harta untuk neupeurayeuk Maulid Nabi. Beliau singoh geupeuteumpatkan lé Allah Subhanahu wa Taala rumoh toe deungon rumoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalam seujarah, Jabir nyoe na sidroe aneuëk agam geuh. Dua droe aneuëk agam surah taboh nan uroe nyoe Teungku Abang dan Teungku Adék. Teungku Abang dan Teungku Adék. Jabir na geupeulara saboh kaméng, kaméng nyan cukôp sayang geuh. Mulai daripada ubit geugusok-gusok kaméng nyan, geutimang-timang kaméng nyan, geusayang-sayang sehingga kaméng nyan tarayeuk. Aneuëk geuh nyan jak tanyong bak ayah, "Ayah, keupeue ayah kaméng nyan?" "Hai neuk, kaméng nyoe lôn neusie bak tanggal 12 Rabiul Awal. Lôn neuundang Rasulullah beutroh rumoh tanyoe neuk. Kaméng nyoe lôn sie bak 12 Rabiul Awal, ka troh umu 2 thon." Dikala kaméng nyan ka troh umu 2 thon, maka Jabir neujak u rumoh Rasulullah. Tut, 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 neujak. "Assalamualaikum ya Rasulullah. Ya Rasulullah, lôn jak keunoe ya Rasulullah. Lôn neuundang droe ya Rasulullah, untuk ya Rasulullah kira-kira poh 12 uroe ya Rasulullah, cot uroe timang, neulangkah rumoh lôn ya Rasulullah. Na lôn meukanduri sinoe aneuk kaméng ya Rasulullah, lôn peuringati uroe keulahiran droe ya Rasulullah." Neubeudoh Jabir nanggroe rumoh. Troh u rumoh Jabir neucok neuhôi aneuk bandua aneuk. Teunyata Teungku Adék ka geumeu'en tinggai Teungku Abang. Nyak keuneuk kajak keu lôn neusie kaméng, lôn meukanduri troh Rasulullah. Neupeuék di kaméng lé Jabir. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Neusie kaméng. Putôh tapi. Lheueh neusie kaméng nyan, neucok kaméng, neuplueng neujok bak peurumoh rumoh tatagun. Tapeusie laju lôn tuan lôn neujak u keudè lôn mita alat dan peurlengkapan laén. Beudôh teuh jak mita alat u keudè dan peurlengkapan laén. Teunyata gohlom geuwoe geuh di keudè, aneuk geuh Jabir nyang ubit saboh teuk. Ikalon kaméng hana lé. "Abang, kaméng ho nyang geucat lé ayah?" "Neuk, kaméng nyan hai adék ka geusie lé ayah." "Keupeue geusie kaméng?" "Geuneusambot keudatangan Rasulullah untuk poh 12 rumoh tanyoe." "Kiban cara geusie, Abang?" "Oh, keunoe deh." Icok sikin ayah inoe. Ipeuék adék, adék kheun adék. "Bismillahirrahmanirrahim." Adék, idol adék. "Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad." Idol adék. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ikoh takue adék putôh. Mak nyang di rumoh geukalon aneuk ka teusimbah darah geudrop. Ban geudrop si abang itong, iplueng keunong, keunong batèe rubah beureutoh ulèe ban dua droe aneuk, aneuk Jabir meuninggai di seuketika. Maka sambil neuklik mi neucok jeunazah aneuk ban dua boh neupeuék u rumoh. Troh rumoh deungon ié mata nyang rô neupeusieng meunoe kaméng meunoe deukana Nabi akan troh poh 12. Maka neusampôh ié mata neupeusieng kaméng, tiba-tiba Jabir neuwoe. Neukalon troh dari rumoh neupuwoe peuralatan tagun neupreh keudatangan Rasulullah. Tiba-tiba geutanyong lé Jabir, "Hai Mi, inyak ho?" Maka Mi neucit, "Wahai Jabir, lakoe lôn tuan, aneuk geutanyoe nyoe bandua meuninggai lé. Karena jitiru droeneuh sie kaméng untuk neusambot keudatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ban geubuka dalam kamba geukam bandua droe aneuk ka syok ka meuninggai geubri Allah Subhanahu wa Taala. Neutôb lom aneuk, wahai peurumoh lôn. Lôn ka lheueh meujanji deungon Rasulullah, 2 jeuem teuk Rasulullah akan troh dalam rumoh geutanyoe. Walaupun sambil taklik tatagun laju kaméng nyan, walaupun sambil kamoe tatagun laju kaméng nyan, walaupun beurangkapeue tatagun, lheueh lôn, lôn tika lôn sambot keudatangan Rasulullah di mata jeuet." Tiba-tiba teungku lheueh geutagun, mandum-mandum ka siap, lumpoe-lumpoe ka lheueh tika neupeuduek makanan khanduri keupada Rasulullah. Neuduek na, neupreh keudatangan Rasulullah, troh poh 12 Rasulullah troh u rumoh Jabir. "Assalamualaikum ya Jabir." "Waalaikumsalam ya Rasulullah." Jabir neusöm keusedihan untuk neusambot keudatangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Neutamong lah Rasulullah. Begitu neuduek Rasulullah bak makanan, tiba-tiba wajah Rasulullah berubah. Tiba-tiba Jibril neutreun bak Rasulullah. Neupeugah keujadian Jabir mulai beungoh-beungoh sampai aneuk Jabir syahid, sampai aneuk Jabir kurban, sampai aneuk Jabir meuninggai, maka Rasulullah deuh neukalon dalam ru'ya. Tiba-tiba Rasulullah neukheun lé Jibril, "Wahai Muhammad, Allah Subhanahu wa Taala uroe nyoe neubuka pintoe langét. Neusambot doa droe, ya Rasulullah, Allah neukabulkan doa droe, neumeudoa, ya Rasulullah." Tiba-tiba Rasulullah neuangkat jaroe langét, "Ya Allah, han lôn pajoh, ya Allah, khanduri bak rumoh Jabir, keucuali beuseurta aneuk dan Jabir nyang utoh, ya Allah." Habéh doa Rasulullah, dalam kamba teubiet su, "Ya Aba, ya Ummi." Meunyoe basa geutanyoe, "Hai ma, hai ayah," ban neubuka pintoe, ban dua boh aneuk Jabir neupeusehat keumbali lé Allah Subhanahu wa Taala seperti sedia kala. Neupeujiôh lé Allah Subhanahu wa Taala, neupeuleumah keuleubehan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peujeuet buet geutanyoe bak uroe nyoe adalah buet tulak bala. Buet geutanyoe nyang tapeubuet mulai meunoe uroe nyoe adalah buet lét corona. Buet nyang geutanyoe peubuet mulai meunoe uroe adalah buet tulak corona. Nyoe adalah ibadah sibeurangkaka bak gampông teuh nyang nan Rasulullah dibacakan di meunasah. Meunasah geutanyoe meunoe troh Rasulullah na bangga. Meunasah droeneuh meunoe troh Rasulullah. Di mana na tameukhanduri Maulud, nyoe di sinan kheueh troh roh Rasulullah. Ureueng nyang hana seutuju deungon khanduri Maulud, nyoe ureueng-ureueng lét roh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Roh Nabi uroe nyoe meunoe uroe geujak keunoe bak teumpat geutanyoe. Nyoe mungken roh Rasulullah teungoh geudeungoe tanyoe menyampaikan teuntang keuleubehan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe jeuet bèk bak meunasah mantong, beurata rumoh geutamong Rasulullah. Meunyoe dalam rumoh geutanyoe geutamong Rasulullah, maka rumoh geutanyoe akan göt. Rumoh geutanyoe akan jiôh daripada bala. Rumoh geutanyoe akan troh rahmat daripada Allah Subhanahu wa Taala. Dak jeuet beutiep-tiep rumoh tayue baca zikir kepada Allah. Beutiep-tiep rumoh tapeugöt maulud. Beutiep-tiep rumoh tameukhanduri taperingati Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi yang berbahagia. Rasulullah adalah ureueng nyang hue geutanyoe, ureueng nyang peuseulamat geutanyoe di dunia deungon syafaat. Dan na sidroe teuk nyang akan peuseulamat geutanyoe di akhirat deungon syafaat, yaitu dua droe ureueng cit. Kaum mak dan kaum ayah, tanyoe bandum na aneuk, tanyoe bandum na ureueng chik. Ureueng chik nyoe meurupakan ureueng nyang geuteurimong doa lé Allah Subhanahu wa Taala di dunia. Doa ureueng chik meurupakan pondasi dalam keuhidupan di dunia. Göt doa ureueng chik bahagia aneuk, murka ureuëng syiek, neuraka bagi aneuëk. Ureuëng tanyoe di dunia nyoe apabila hana doa ureuëng syiek, nyoe ureuëng nyan geupeuhareuem tamong syeuruga. Teungku-teungku yang berbahagia, untuk menutupi acara kita pada malam yang berbahagia ini, saboh wasiat nyang paleng lôn peugah, nyang neuingat sampai maté. Allah, Rasulullah meuwasiat, "Berbaktilah kepada dua orang tua kamu. Berbaktilah pada ibumu, berbaktilah kepada ibumu, berbaktilah kepada ibumu, berbaktilah kepada ayahmu." Teungku, sayang ureuëng syiek kepada aneuëk hana tara. Meunyoe tapeugah jantong sang angoh nyan ban sayang ureuëng syiek kepada aneuëk. Ureuëng syiek keu aneuëk hantom pernah geuukoe deungon péng, hantom pernah geuukoe deungon harta, hantom pernah geuukoe deungon mobil mewah, teutapi nyang geuukoe nyan adalah aneuëk lôn di dunia dan di akhirat. Teutapi ingat, neuraka meunanti ureuëng-ureuëng nyang durhaka keupada ureuëng syiek. Neuraka nyoe dinantikan ureuëng nyang durhaka keupada ureuëng syiek. Na saboh riwayat Teungku ngat jeuet keu motivasi bagi geutanyoe. Sidroe sahabat Nabi, sahabat Umar bin Khattab. Beliau adalah ahli ibadah. Tieb-tieb uroe sajan Umar geuseumayang. Tieb-tieb sabe-sabe Umar, bahkan saf nyang pertama sabe-sabe geuseumayang sajan Saidina Umar. Sahabat. Geuseumayang sabe-sabe sajan Saidina Umar. Sehingga bak saboh uroe gobnyan na mak geumantong, mak geugasien, mak nyang peunoh deungon keuseungsaraan, mak nyang geuéh dalam rumoh lam tireh, mak watée geugeue lam umpang hana breueh, watée geukalon u dapu hana eungkot, watée geukalon lam umpang hana breueh, geungieng u dapu hana eungkot, udeb dalam keuadaan lapa. Itanyoe di ata ureuëng syiek meunyoe kalak ka deuek teuntée tawoe bak aneuëk, beliau nyoe phon geuwoe bak aneuëk. Bak sahabat Umar nyoe troh rumoh geukheun nyan. Na ka keubah péng 50 ribée nyoe cukôp deungon lôn bloe breueh. Iseuôt, geuseuôt lé sahabat Umar. Idroeneuh mak péng, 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 péng. Baroe kali leubeh roh nyoe kan riwang lom. Tiba-tiba geupusik geupaleng lah ulée muka mak. Tok tijoe ie mata mak. Ingat, saboh titek tapeurok ie mata dari bak ureuëng syiek, nyoe harôh tabayeue deungon hareuga nyang sangat mahal. Hareuga nyang sangat mahal payah tabayeue. Tok tijoe ie mata. Geuwoe teukeudi-keudi geuwoe u rumoh. Geubuka pintoe geuéh. Bantai nyang geuéh bulut geuh. Ya Allah. Aneuëk nyang lôn tah badan, ya Allah. Aneuëk nyang lôn teundeuk, ya Allah. Aneuëk nyang lôn korban jiwa lôn, ya Allah. Bahkan nyawöng lôn, ya Allah. Nyang sakét lôn apabila sakét jih, nyang seunang lôn apabila seunang jih, jantong lôn angoh apabila lôn deungoe jih sakét. Teutapi, ya Allah, uroe nyoe, ya Allah, lôn dihina. Uroe nyoe, ya Allah, 50 ribée lôn lakée mutang péng bak aneuëk, jijeuet peuteubiet kata-kata kotor nyoe, ya Allah. Neuleueng doa jaroe langét, ya Allah. Neubalah, ya Allah, nyang gét keu aneuëk lôn, ya Allah, nyang cocok deungon keuzaliman jih. Geutôb doa lé mak Teungku limong uroe keumudian, Allah Subhanahu wa Taala langsong neupeulahé. Aneuëk muda bunoe neupeukreueh lidah lé Allah. Kreueh lidah lagée seng meunasah tanyoe kreueh. Bék ilée neupeugah nyang gét-gét, rateb la ilaha illallah meucumaro lheueh lé. Padum na ureuëng meurateb mandum jaroe geucumaro asée. Nyan deungon bék ilée geumeurateb neupeugah meugeukheun geuteumeunak lé teuglon lidah. Kreueh lidah lagée aneuk batée. Tiba-tiba Saidina Umar bak saboh uroe neutanyong, "Hai sahabat, geutanyoe nyang seuréng jamah deungon tanyoe ho? Ka seukian uroe hana deuh-deuh, bahkan ka sibuleuen hana deuh-deuh." Peugah lé sahabat nyang laén, "Umar, beliau dalam keadaan sakét, Umar." Umar bin Khattab meupakat sahabat laén, berarti dia kunjung beutôi Saidina Umar dari masjid neujak. Troh dalam sakét, dalam keadaan sakét, brat sakét mata. Neujak Saidina Umar. Wahai sahabat lôn, asyhadu an la ilaha illallah. Hana mampu. Lidah ni. Asyhadu an la ilaha illallah. tidak mampu mengucapkannya. Tiba-tiba neukheun lé Saidina Umar, "Hai peurumoh, peue na geupeubuet lakoe droen sehingga lagée nyoe geulaknat geuh, geusaleuem lé Allah Subhanahu wa Taala?" "Hana Saidina Umar, lakoe lôn ureuëng jamah sajan droen sabe. Ureuëng jamah meuseudekah, ureuëng jamah santunan yatim, ureuëng nyang dermawan dalam gampông gét that lakoe lôn. Aneuk pun mengaku demikian, sajan droen Saidina Umar, sabe saat pertama bahkan uroe malam geuseumayang geuingat kepada droen Allah." Han mungkin. Tiba-tiba timbul teuk saboh bahasa daripada peurumoh, "Ya Amirul Mukminin, nyang na geudhôt mak droen dikrek dengan kata-kata droen péng, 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 nyan bahasa." Maka neukheun lé Saidina Umar, "Berarti nyoe adalah murka daripada Allah Subhanahu wa Taala. Han akan mendapat syurga kecuali dengan ridha daripada ureuëng syik." Tiba-tiba Saidina Umar neuhôi sigoe sahabat nyang seutôt mak daripada beliau nyoe. Beudôh lam Islam tanyoe keudeh Banda Aceh. Ban geuteumeung mak nyan teungoh geupiléh brok-brok, geupiléh pua-pua geupasoe lam pang. Papan na kardus gob geudong, geucék kardus geuculok lam pang. Geutamong demi bacut-bacut ureuëng syiek geutan geutamong untuk udeb geucue sidroe-sidroe. Meuteumé sidroe 5 ribèe deungon nyan, sambil geuingat aneuk geuh nyan nyang kaya di gampông hana geuingat lé. Tiba-tiba troh lam sahabat Umar keunan, "Wahai Mi, droeneuh kan nyoe ureuëng gampông, ureuëng gampông Lam Keupok. Droeneuh kan na ié keunan nyoe di Lam Keupok." "Hana, lôn hana lé aneuk lôn. Di dunia hana lé aneuk dan di akhirat lôn hana lé aneuk. Lôn meugantung bak Allah Subhanahu wa Taala, lôn hana teusayang lé di dunia." Peuet teujoh di mata mi nyan. Geupaksa lé sahabat Umar, "Mi, neuék keunoe honda lôn." Cok geupuwoe, geupuwoe troh keunoe. Troh keunoe teupah seurah gampông tanyoe berhadapanlah mak meunoe deungon aneuk meunoe. Neukheun lé Saidina Umar, "Mi, nyan aneuk droeneuh nyoe?" "Kon. Lôn hana lé aneuk lôn, aneuk lôn ka maté. Hana lé aneuk lôn di dunia dan hana lé aneuk lôn di akhirat. Hana lé aneuk." "Hana nyan aneuk droeneuh, mi, neuakui nyan aneuk droeneuh?" "Hana, hana lé aneuk lôn." Tiba-tiba Saidina Umar neukheun, "Wahai sahabat nyang laén, mita lé gata kayèe nyang rayeuk-rayeuk tamong, cok beurapa tungoe tamong mandum." Dikala tungoe ka meutamong, geupeudeh apui lé Saidina Umar. Neupeudeh apui meunyoe meunoe mi, daripada Allah Subhanahu wa Taala geutot aneuk droeneuh Yaumil Mahsyar singoh, bah lôn tot malam nyoe, bah lôn tot uroe nyoe. Geucok geubot, begitu geubot geuneuk tiep apui. "Ya bunayya," geuyue lé bak mak, "ya anakku." Tiba-tiba lidah nyang kreueh meunoe, "Ya ummi." "Mak, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Aneuk meunoe disambot lé syurga karena ka geuridha lé ureueng chik geupeuampon dosa. Nyang peureulèe lôn peugah, mustahil geutanyoe taraih syurga apabila hana doa daripada ureueng chik. Mustahil geutanyoe taraih syurga Allah apabila hana doa daripada ureueng chik. Doa ureueng chik adalah syurganya Allah. Murka ureueng chik adalah neurakanya Allah. Teungku-teungku yang berbahagia, mi-mi yang berbahagia, droeneuh teukeudi tanyong nyoe lôn phon aneuk, lôn phon na aneuk. Teukeudi nyoe lôn peugah saboh peutanyaan malam nyoe, ci neujaweueb ngon até droeneuh nyang beutôi-beutôi, bèk neupeugah-peugah hal laén. Teukeudi droeneuh na aneuk lé saboh di Banda Aceh dalam ruang ICU. Iji teungoh meulawan deungon mawöt, teutapi na mak lé sidroe teuk deh di Medan, gobnyan pih dalam ruang ICU. Meudoa kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ho neujak, peue bak aneuk, peue bak mak nyang na Medan? Ho. Ha? Tapeugah bak mak teuh. Teutapi lôn yakin, keu droeneuh akan mubarak u Banda Aceh. Mustahil neujak keudeh u Medan. Bahkan meunyoe troh droeneuh u Medan, geuteupeue lé mak droeneuh, aneuk droeneuh inoe di Banda Aceh dan ruang ICU, mak akan geucit hai nyak. Keupeue kan keunoe kawan nyan cucoe lôn pai Banda Aceh, Banda Aceh kan keudeh saja. Lôn pih ka lheueh pernah jeuet keu ayah neuk. Ancô até lôn apabila lôn deungoe inoe woe neuk cucoe lôn Banda Aceh. Nyoe kheueh kasih sayang ureueng chik. Hana tabalah di dunia. Nyang teuntèe bandum geutanyoe Banda Aceh ka tapeugah hana nyang putôh Medan, teukeudi Medan beungèh di mak geutanyoe. Hana lôn ka tapike lé cucoe lôn keudeh di Banda Aceh keudeh kajak. Nyang peureulèe tanyoe peugah, peue jeuet berbaktilah kepada ibumu, berbaktilah kepada ibumu, berbaktilah kepada ibumu, lalu ayahmu. Teungku-teungku nyang berbahagia. Neupatéh han neupatéh, meunyoe peureulèe bahagia di dunia, kon doa ureueng laén nyang tapeureulèe, teutapi doa dua droe ureueng chik. Ureueng nyang ka na doa ureueng chik di dunia, nyoe beurangkaho jih geujak, gobnyan akan seulamat di dunia dan akan seulamat di akhirat. Teungku-teungku nyang berbahagia, nyan kheueh ubat até nyang na i rumoh droeneuh ureueng chik. 5 ribèe neupuwoe péng neucok ureueng chik karena Allah, mak. Neucok mak nyoe 5 ribèe droeneuh, mak. Bèk neutulak 5 ribèe nyan nyang jijok lé aneuk, seakan-akan aneuk droeneuh duek pula bak kayèe di binéh syeuruga. Maken le tajok keu mak teuh, maken le tajok keu ureueng chik teuh, nyoe maken le bak kayèe tapula bak binéh syeuruga. 10 ribèe tajok, timoh bak kayèe sibak di binéh syeuruga. 20 ribèe tajok keu ureueng chik, timoh bak kayèe di samping syeuruga. Bak kayèe nyoe kheueh singoh nyang akan tapetik tamakan untuk seulamanya bahagia di akhirat. Ini adalah doa yang paling luar biasa. Ureueng chik geutanyoe keuramat geutanyoe walaupun keu ureueng laén hana keuramat. Ureueng chik geutanyoe tukang eu keu gob hana keuramat, teutapi keu geutanyoe teutap keuramat di dunia. Doanya diterima oleh Allah Taala, doanya dimakbulkan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka hadirin sidang nyang dirahmati Allah, maka duek geutanyoe bak malam nyoe, moga-moga Allah Subhanahu wa Taala, walaupun inoe nyang lôn sampaikan, droe nyang deungoe nyoe tameulakèe bak Allah, beujeuet keu amalan di dunia dan di akhirat, beujeuet tukang peukuat geutanyoe, tukang peuseulamat geutanyoe, ya Rasulullah. Kamoe nyoe adalah ureueng nyang memperingati Maulid droe, ya Rasulullah. Bèk tuwoe, ya Rasulullah, kamoe bak binéh titi Siratal Mustaqim teungoh, ya Rasulullah, neupreh kamoe, ya Rasulullah. Kamoe nyoe ureueng nyang peunoh deungon desya, kamoe nyoe peunoh deungon keukurangan, kamoe nyoe peunoh deungon silap dan khilaf. Ya Rasulullah, kami orang yang menantikan syafaatmu di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Maka sekian gurèe-gurèe nyang lôn tuan muliakan, teukeudi na nyang beutôi lôn peugah beujeuet keu amalan bagi geutanyoe, teukeudi na nyang salah, lôn lakèe meu'ah karena keukurangan rot ilmu peungeutahuan. Maka sigohlom tanyoe akhiri, saban-saban dilèe tameudoa, tameulakèe keubeurkatan daripada Allah Subhanahu wa Taala. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. Ya Allah, ampunilah ya Allah dosa kami ya Allah. Dosa kedua orang tua kami ya Allah. Ya Allah, jauhkan kami daripada mara bahaya ya Allah. Jauhkan kami daripada penyakit ya Allah. Ya Allah, kami menyerahkan diri kepada Engkau ya Allah. Selamatkan dua orang tua kami dalam iman ya Allah. Selamatkan orang yang kami cintai dalam iman ya Allah. اللهم اختم أجالنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا ووالدينا ya Allah بسوء الخاتمة. Ya Kafiyal Bala, ya Allah nyang tukang peujiôh bala ya Allah. Ya Allah, neupeujiôh bala ya Allah bagi gampông kamoe ya Allah. Neubi ya Allah kamoe beuseulamat dalam taat ya Allah. Neubi kamoe beumeunyatu deungon gurèe ya Allah lam gampông ya Allah. Neubi kamoe ya Allah syafaat Rasulullah. Neubi kamoe peunoh dalam ibadat, ya Allah. Neubi, ya Allah, sisa udép kamoe, ya Allah, dalam maghfirah daripada Droe, ya Allah. Neubi kamoe, ya Allah, rezeki nyang haleue, ya Allah. Moga-moga kamoe bèk teuseuntuh rezeki nyang haram, ya Allah. Ya Allah, neubi, ya Allah, keuseulamatan bagi kamoe. Keuseulamatan bagi ureueng syik kamoe, ya Allah. Neupeujiôh bala, ya Allah, bak keuluwarga kamoe, bak gampông kamoe, ya Allah, ya Allah. Neukhatam udép kamoe, ya Allah, deungon kalimah la ilaha illallah. Ya Allah, Engkau nyang kami seumbah, ya Allah. Engkau nyang kami minta pertolongan, ya Allah. Ya Allah, ridhakan kami, ya Allah. Ya Allah, berilah kekuatan kami untuk beribadat, ya Allah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Allah, gerakkan hati kami untuk beribadat, ya Allah. Ringankan lisan kami untuk mengingat Engkau, ya Allah. Ringankan, ya Allah, tangan kami untuk membantu anak yatim, ya Allah. Ringankan, ya Allah, lisan kami dalam berbuat kebaikan, ya Allah. Dalam menyampaikan kebenaran, ya Allah. يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا قاضي الحاجات، اقض جميع حاجاتنا يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين أجمعين. الفاتحة. Sekian. Mohon maaf ya, di mana ada kekurangan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.